Quand à peine un nuage, flocon de laine nage dans les champs du ciel bleu, et que la moisson mûre, sans vague ni murmure, dort sous le ciel en feu. Quand les couleuvres souples se promènent par couple dans les fossés taris, quand les grenouilles vertes par les roseaux couvertes troublent l'air de leurs cris, aux fentes des murailles, quand luisent les écailles et les yeux du lézard, et que les taupes fouillent les prés où s'agenouillent les grands bœufs à l'écart, qu'il fait bon ne rien faire, libre de toute affaire, libre de tout souci, et sur la mousse tendre nonchalamment s'étendre ou demeurer assis, et suivre l'araignée de lumière baignée, allant au bout d'un fil, à la branche d'un chêne, nouer la double chaîne de son réseau subtil, ou le duvet qui flotte et qu'un souffle ballotte comme un grand ouragan, et la fourmi qui passe dans l'herbe et se ramasse des vivres pour un an, le papillon frivole qui de fleur en fleur vole tel qu'un page galant, le puceron qui grimpe à l'odorant Olympe d'un brin d'herbe tremblant, et puis s'écouter vivre et feuilleter un livre et rêver au passé en évoquant les ombres ou riantes sous sombre d'un long rêve effacé, et battre la campagne et bâtir en Espagne de magiques châteaux, créer un nouveau monde et jeter à la ronde pittoresque coteaux, vaste amphithéâtre de montagnes bleuâtres, mer aux lames d'azur, ville monumentale, splendide orientale, ciel éclatant et pur, jaillissante cascade, lumineuse arcade du palais d'Oberon, gigantesque portique, colonnade antique, manoir de vieux barons, avec sa châtelaine qui regarde la plaine du sommet des donzons, avec son indiforme, son pont-levis énorme, ses fossés pleins de joncs, et sa chapelle grise dont l'hirondelle frise au printemps les vitraux, ses 1000 cheminées de corbeaux couronnés, ses larges créneaux, et sur les hallebardes et les dagues des gardes un éclair de soleil, et dans la forêt sombre les villers grand nombre et joyeux appareils, chevaliers, damoiselles, beaux habits riches sel et fringants pâles froids, varlets qui sur la hanche ont un poignard au manche taillé comme une croix. Voici le cerf rapide et la meute intrépide. À la lie, les corps bruyants résonnent, les pieds des chevaux tonnent, et le cerf affaibli sort de l'étang qu'il trouble, l'ardeur des chiens redouble, il chancelle, il s'abat. Pauvre cerf, son corps saigne et la sueur à flots baigne son flanc meurtri qui bat. Son œil plein de sang roule, une larme qui coule sans toucher ses vainqueurs. Ses membres froids s'allongent et dans son col se plongent les couteaux des piqueurs. Et lorsque de ce rêve qui jamais ne s'achève mon esprit est lassé, j'écoute de la source, arrêté en sa course, gémir le flot glacé, gazouiller la fauvette et chanter l'alouette au milieu d'un ciel pur. Puis je m'endors tranquille sous l'ondoyant asile de quelque ombrage obscur.